Allah mübarək eləsin. İlyas, Allah xeyir versin. Gözləriniz aydın olsun. Dayıoğlu Şahin, hoş gəlmişsən. Dayıoğlu Fariq, sən də hoş gəlmişsən. Bu ki sənətkar, belə deyək də, Azərbaycanda sayılan seçilən sənətkar. Ona görə istəyirəm bunların şəninə bir iki söz deyim. Çon əsində nizana kəs Rəstəni bəy tarixi qəs Pəməriş bəy vəs bəkə vəs Nomaj yolə qılban dəhə Toloşa təpələn gəhə Bəşəv bəruş kokar dədə Toja xəmbun okar dədə Bəməştənə rokar dədə Dosa dəjəm bəlan gəhə Toloşa təpələn gəhə Bayuddan nauna dove Basa hazi zrakve Nemson yurdi dove dove roş korda be de tangi ha Toloşa tapalangi ha Cavanşiri şamşi çayı Cavanşiri şamşi çayı Babaki şay Ate şayı چه خطایی شنده ودش خوگن بلانگی ها تلوش هتا پلانگی ها بانم بی وی پیماروشم دلدوژی آنم مدن وان کارده ده بجن بجن بویتیون چولانگی ها تلوش هتا پلانگی ها تلوش هتا پلانگی ها الله بو توی مبارک الاسم خلاص این تبوت از نو تام شاین اما نو تام نادم بعد چه تلوش هدر تلوش این جانی یولا زحمت با مکو چوکا قیمت با مکو شینه صحبت با مکو اغل مانده لواشیم از تلوشیم تلوشیم نیمارا دا ماندنیم با هر کسی هاندنیم دو دارزن زندنیم چونکی ساغلابیم خشیم از تلوشیم تلوشیم اصون ادم نیست ابنی Lampada his abone, bemi meclis abone, har burada sipirişim, az toloşim, toloşim. İ tarafım İrone, Erdabil'e, Tehron'e, dönüyor bamı heyron'e, çıkaşan kim rabuşim, az toloşim, toloşim. Ben nevani honi oyu gıbon, ben müzik şoni gıbon, valla ben zamanı coni gıbon, bu deşmoni çarş otaşim, az toloşim, az toloşim. De gelsin. Asan. Toloşun mahulada iyan faslını baharın Alkışlar gelsin Paskal Haycan Toloşun mahulada iyan faslını baharın O kardeşi savulun her taraf gülizarı Bastılın bu gamon Bu ki ana giriftarı Tını bindik zolun zolun rüjüm Hani ahuzarı بالبالی بیگم بی، بالبالی بیگم بی، اشکی سامد کدیارم، تنم بیند زالم بیم مشتل نه کتارم، از کوی شهر آدم، آدم مجنونی همراه، بیا آلتان، آشن بکو، دوچمنی آخوزم.